gua itu maaf. Begini. Pak Haji. Ini kocokan. Bapak suka dikocok nggak? Udah. Bisa loh. Makan loh. Woi. Yoga. Biasa. La ilaha illallah Pak Haji. Yang licin, Mbak, yang licin. Hai, najis, baik. Pelan lepas, lepas kakinya. Lepas kakinya. Jatuh. Kabur. Terima. Siapa namamu? Terima. Namamu. Terima. Namamu. Terima. Kalau masih gak dapat juga orang gila lo istri lo. Dan mukul. Jangan mukul. Cok. Astaga, mau pecah pala gua aja. Wah, jatuh syukur. Yang gua laporin lu ya. Isi lagi anjing. Ya ampun gila. Gua laporin lu.